Aqkaq yadeuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq shar ler dav kar beu. Aqgaf dzawrkawv ni aqkaq caer kar, tiqkhav daef ma laer ngar noeqtmq taq-awq, tiqkawv lof-aer le dav kar beu. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, muiq-eu arnan shuif lafkhoer yawdaef parya daef keuv, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq par za-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef-aer maqngeur, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-aer tmr-euq video tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq jawrlaw nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya lar luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf ngae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer, mrpaq sharpaq-aer ghae jeq mr kar-euq. Yawbae ngae nan aqduimaf nawq-euq lafsawq aqjeq te laer dzawgeuf ma arlawq. Nawq-euq lafsawq aqjeq te laer aqduimaf yawbae ngae nan dzawgeuf ghae ma. Iqnan ghae nawq-euq lafsawq aqjeq te maqngeur nar, nawq-euq lafsawq aqgeu hmq te laer par dzawgeuf kar-euq arlawq. Yawbae ngae nan dzawgeuf nga taq ngar nar-aq, lafsawq ngaq jeq taef-a. Lafsawq heu ngaq jeq Kalizaq armur lafkhoer jav-eu lawnmr-aq, Kalizaq armur lafkhoer kuf lawnmr-aq, Kalizaq armur huiqlar govlar-euq mae. Aerkhawf, aqduimaf Kalizaq armur ghawqmya armur lafsawq heu ngaq jeq-aer bae maqgeur-eu baqdanae, Kalizaq armur maqhuiqlar nya arlawq. Tiqgar taef mr-eu yawqgar nav-awq, ngamaf jawrgar khawf tiqkawv mae arlawq. Mirtsaq khoertav aqduimaf Kalizaq deuq ghaq baq duidui mae. Saflar ghawrpyawq-anr maqhuiqlar nya arlawq. Teu-eu baqdanae Kalizaq armur maqhuiqlar nya. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer nar, lafsawq aqyawf ghaq yawq-anr geurni biftaq-euq khawf, yawqha nae za-euq lafsawq yawqha maqmr mawf-a. Ngar lafsawq heu hmq maqgeuf, khoer hmq geufle laer caegeuf laejae-eu baqdanae, saflar paw maqhuiqlar nya. Kalizaq armur pawjir maqhuiqlar nya. Yawbae ngae nan nar, saqlaq deuq naeq-aer taef-aer taf-eu laer khawf aernya-eu mae. Tormar iqnan nga taq ngar nar-aq, Kalizaq deuq naeq-aer khawf taf, saqlaq deuq naeq-aer khawf taf-eu garkawv tafle-awr, nawq-euq lafsawq aqjeq te laer par dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Kae aqduimaf Jarlif bae haw ma. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 6-eu bae aqduimaf haw kar-euq. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 6-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq-euq lof-aer, aqdui zataq-euq lafsawq deuq beugar-eu mae. Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer maeq-awq. Cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, cawba-awq. Maeq-eu tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeq-eu tsov, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq za-euq ngeur nar, aqcawq-anr ghaq bif-awq. Aqcawq-anr gamq naeq-eu, birnaeq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, ghawqmyani gamq naeq birnaeq-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laqkhaq caertavni cawba-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf nae gui-eu Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr lafsawq aqgeu hmq biftaq laf? Maqngeur nar, nawq-euq lafsawq aqgeu hmq te? Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq-anr bae, nuikhanr shirtavni nyaeftaeq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq jeq mr nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr lafsawq biflaf-eu jeq-anr aqdui laqkhaq caer tavni hageuf-awr nae zmq nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Yawbae nga taq ngeur nar, ma-anr Jarlif-anr nar aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqkaq gar dawqmaeq maeq-eu laer khar aer gar, ma-anr gar nar, pawvlawr pae pyur laer aertaq mae lawr. Pawvlawr pae pyur-eu lafsawq ya-euq nar, jan-eu lafkhoer pyur-awq. Aqkaq-euq Jarlif nae yangaeq nar, dawqmaeq maeq-eu lafsawq za-euq nar, jan-eu lafkhoer maeq-awq. Yawqha-euq irnmq nae maeq laer maqaer-a. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr ngaeqnaeq laf-euq khoer yangaeq-eu mae. Arlawq, pawvlawr pae laer aer-eu ngaejawr-aq, nar ma-anr Jarlif-anr nar, naqba nyiq hmq nar baqjeq nga laer ngeur nar, Daqmarsiq-aq laer aertaq nga. Ma-anr Jarlif-anr nar, arlawq, Daqmarsiq-aq laer aertaq nga. Arlawq, saqlaq yawmuiq, yawmuiq mr-eu saqlaq geuf-eu lafsawq za-euq nar yawmuiq-aer mr-awq. Aerkhawf ni, aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar cawba-eu laer aer-eu mae. Arlawq, aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar cawba-eu laer aertaq nga. Arlawq, aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, cawba-awq laer boftaq nga. Arlawq, nawr cawba-eu ghaq geuf taq le la? Dawqmaeq maeq-eu ghaq geuf taq le la? Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr biflaf-euq aqgan hmq-a. Khoer siqnya-awr nae mr ngaejawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Arlawq, aqmeq. Khoertaef mr-eu Sanqpaq Miqyaer jir nuikhanr shir-eu mae. Naqba smr hmq nar baqjeq nga laer ngeur nar, sorma awr aqda pecin laer nga ma-awq gar. Sorma awr aqda pecin laer aqkaq gar nar, maeq-eu tsov-eu lafsawq za-euq nar, yawmuiq-aer maeq-awq tsov-awq laer aertaq nga. Arlawq, teumirnae lafsawq za-euq deuq maeq gar, lafsawq za-euq deuq tsov gar, yawmuiq paq-aer narhaq-awr dzawgeuf loq mae. Oeq hmq tiq hmq nar baqjeq nga ngeur nar, nmr sawq doer sanq cer, janoeq jadur-eu laer aer nga ma-awq gar, ma-awq gar aer le nar, aerkhawf aqkaq gar jir ngeur nga. Aqcawq-anr ghaq bif-eu laer aertaq nga. Arlawq, aqkaq Jarlif-anr nar, janoeq jadur-eu lafsawq za-euq nar, janoeq jadur naeq-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, janoeq jadur-eu lafsawq za-euq tsawrhaq Jarlif maeqmawf-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Janoeq jadur-eu lafsawq ya-euq deuq ter-eu saqlaq geufmawf-eu mirnae, yawshaef khanqsaer maqdov lar. Nymr sarkaq lawr. Yawqha nae lafsawq za-eu jeq-anr yawqha maqmr mawf ni, aqcawq nae za-euq lafsawq jeq-anr lugeuf-ir mawf-eu, aqcawq nae lafsawq za-eu jeq-anr mrler mawf-eu baqdanae, nymq-mr sarkaq Kalizaq ghawqmya gar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu mirnae, tiq ghaq-aer mawqdov dov-awr tiq ghaq-aer aer doer maqngeur de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf taef ma. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer khoer boftaq nga, khoerlof panmaeq taq nga laer dzawgeuf taef ma de. Kae, ngaq hmq tiq hmq nar baqjeq nga ngeur nar, aqsmr aqcaev laer aertaq nga ma-awq gar, aqsmr aqcaev. Pevkav dawqtuf pevkav caer, aqsmr aqcaev laer aernar, bifnaeq damqnaeq-eu siqyoeq saeq-eu laer aer nga nae, bifnaeq damqnaeq-eu. Arlawq, lafsawq ya-euq nar yawmuiq paq-aer bifnaeq damqnaeq-awq. Aqkaq Jarlif-anr jir yawtsaq nga dm ma. Gamqnaeq-eu lafsawq ya-euq deuq-aq gamq-awq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq gamqnaeq-eu lafsawq zataq-euq maqgamq mawf-a. Gamqnaeq-eu laer aer-eu gar damqnaeq-eu gar laer ngaeq ma lawr aqduimaf. Dawq ngaeq nar damqnaeq-eu laer ngaeq ma. Jarlif-anr nar gamq-eu aer boftaq nga. Gamqnaeq-eu lafsawq zataq-euq deuq maqgamq mawf-a. Damqnaeq-eu lafsawq ya-euq deuq maqdamqnaeq peuq-a. Teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Tsaq maqtsaq-eu Jarlif-anr boftaq lof-aer yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae dzawgeuf-euq nyir deuq. Ngar aer maqngeur de, Miqyaer Jarlif lafkhoer boftaq-euq. Tiqdeuq-aq nar, pyur ghawqmya jav-eu mae lawr. Bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq bigeuf-eu gharduq Miqyaer nae bif-euq mae. Aerkhawf maqbifnaeq maqdamqnaeq peuq-aer, aqcawq nae bifnaeq damqnaeq-euq par geufmawf-eu baqdanae, ter-eu saqlaq geuf-eu par laejae mae. Ter-eu saqlaq geuf-eu par laejae ngaejawr-aq, tiqjaw maeq khawf guiqlanq dawq maqmaeq nya, nyiqjaw maeq khawf maqmaeq nya, smqjaw maeq khawf maqmaeq nya, bla tiqsiq maeq khawf maqmaeq nya, tiqkhof geuf khawf guiqlanq dawq dzawgeuf paq-aer ghae tiqbymr maqmaeq dovlaf nya. Aqjeq mirnae nga aqyawf-euq lafsawq maqngeur beu. Aqyawf-euq lafsawq-aq, bifnaeq damqnaeq-eu maqngeur nar cawba-eu, maqngeur nar janoeq jadur-eu lafsawq beu aqyawf lafsawq-aq. Aerkhawf aqyawf-aq dawqmaeq maeq-eu tseurcawq saqlaq geufmawf-eu mirnae, tiqjawr-iq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Aqyuif nyir deuq mawr haw dur lafsawq deuq-anr gui nae dzawgeuf nar mawrlar taef-a. Kae, naqba kof nar ma-awq gar jov aertaq nga ngeur nar, or cawr dawrtuq, aqor aqcawq, uvlanr-eu, or cawr dawrtuq aernar uvlanr-eu, aqkaq gar aqduimaf hawma jov boftaq nga ngeur nar, aqyuif geuf-eu lafsawq za-euq deuq-aq aqyuif yawmuiq par geuf-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq deuq aqnyir geuf geuf taqpar jawr. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq deuq-aq aqyuif geuf-awq laer mawf mae lawr. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq deuq aqyuif yawmuiq geuf-awq laer. Tiqdeuq-aq nar aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq deuq khawf aqnyir geuf mawf-eu mae. Aqcawq nae, aqcawq bifnaeq damq nae gar taef-aer haw mae arlawq. Yawqha tiqjawr mq bifnaeq mq damq ma arlawq. Yawqha jawr nar aqnyir geuf geuf dzawr-eu mae arlawq. Kaer, naqbar siq hmq nar paqjeq nga ngeur nar, marsar taqnar caer laer aer nga. Cawba-eu, ghawqshaq gaq lafkhoer cawba-eu laer aer nga. Seryoq-anr tsawrhaq mawr nar-eu taqpuq le nga. Seryoq-anr nargawr lavsav maqanr nga. Cawba-eu lafsawq yar-eu ghaq bifnaeq ghae-awq lawr jeq par ghae-eu, Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar-eu mae arlawq. Aqmeq. Nar nymq-mr tsawrhaq deuq-aq maqngeur-a. Khoernav nav-aer shaq-eu zanq-anr tanqpuq le taq-euq khawf, yawqha ghaq pyur ghawqmya piluf-eu tiqbaef maqyur dovlef peuq-a. Heu-aq yawqha-euq lafsawq-anr yawqha maqmr mawf-eu, maqmr nanr-eu, yawdoer doer-eu, Miqyaer nae bif-euq lafsawq-anr yaeqbawq saerlu janr-eu tiq hmq pyeuf mae. Teumirnae tiqjawr yawshaef khanqsaer maqdov lar. Tormar-iq nyir deuq, cawba-eu lafsawq ya-eu deuq cawba kar-eu. Kaer lafsawq nuideuq aqduimaf par haw kar-eu. Lafsawq nuideuq aqduimaf par haw kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawzaq 8-anr nae 10 lafkhoer anr mae lawq. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae nga taq ngeur nar-aq, Lormav yawhuiq 12 yawzaq 6 nae 8 lafkhoer anr mae lawq. Kaer, Lormav, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawzaq 8-anr nae 10 lafkhoer aqduimaf par haw kar-eu. Aqduimaf par haw kar-eu. Yawsanr Miqyaer-aq tiqghaq-anr ngaeqnya tmrnya-eu zaqsiq tsawrganr bif-eu mae. Naqbar tiq. Naqbar nyiq, Yawsanr Miqyaer khoer tiqghaq-anr noeqshiq noeqdov-awr nae ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq bif-eu mae. Smr hmq tiq hmq, Yawsanr Miqyaer tiqghaq-anr jan zif-eu nuima bif-eu mae. Oeq hmq tiq hmq, Yawsanr Miqyaer khoer tiqghaq, Yawsanr Miqyaer khoerghaq taef-aer tiqghaq nav-anr nar, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Aqnaq nyaer caer arlawq, nar-eu gawr-eu lavtaq nya-eu. Naqbar ngaq, tiqghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu lafsawq bif-eu mae. Naqbar kov, tiqghaq-anr dawqmaeq maeqnya ni lafsawq bif-eu mae. Shif, tiqghaq-anr yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq bif-eu mae. Yaer, tiqghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Ghoeq, tiqghaq-anr dawq khoerdeuq dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq bif-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif lafkhoer khoer boftaq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe nae aqduimaf Kalizaq deuq-anr lafsawq bif-eu mae arlawq. Uqshoe aqduimaf nae aer-euq gar khawf laftav-euq khawf keuq dur. Yawbae ghaq nar-aq, ma-euq gar pevnya laer aer-a. Pevnya, ma-euq gar pevnya laer aertaq yasiq tsawrganr arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf kaq gar ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq laer aer nga arlawq. Yasiq tsawrganr, Miqyaer nae bif-euq yasiq tsawrganr ghoe-awr ngaeqnya tmrnya-eu laer pyeuf-eu dur arlawq. Khoer ya hageuf nga arlawq. Nyiq tiqjeq tiqjeq nga taq ngeur nar-aq, tortoer caer, noeqsiq noeqdov nya-eu yawkawr ma-aer aqcawq tiqjeq jeq zanqler paq-aer ghae-eu ngaeqlaf nar, yawkawr ma-aer noeqdov nya-eu lafsawq Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae tortoer caer pevnya. Aqcawq tiqjeq jeq narhaq nar, yawkawr ma-aer aerkhof naeq nya-eu khawf tortoer caer pevnya pyeuf nga arlawq. Teumirnae noeqsiq noeqdov nya-eu lafsawq bif-eu mae. Tiqghaq-anr nar, jan zif-eu nuima bif-eu mae. Lafsawq heudeuq-anr ya aer keuv ngaejawr-aq, tiqdeuq-aq nar Miqyaer-anr bae yawdzan arlawq. Yeqsur Kali-anr yawdzan ghaq yawshar. Aerkhawf nuijeq tiqjeq maqmr nya. Jan zif-eu nuima heu khawf lafsawq tiqjeq pyeuf nga arlawq. Aqmeq. Ngaeqnya tmrnya-eu khawf lafsawq pyeuf-eu lof-aer, noeqsiq noeqdov nya-eu khawf lafsawq pyeuf-eu lof-aer, jan zif-eu nuima khawf lafsawq tiq hmq pyeuf nga arlawq. Nuijeq tiqjeq maqmr nya nga laer-aq, guiqlanq dawq maqmaeq nya nga laer-aq, pyur maqdamq nya nga laer-aq, jan zif-eu nuima anr-eu jir lafsawq tiq hmq pyeuf nga laer mawrlar nya arlawq. Khoernar, aqnaq nyaer caer, nargawr lavtaq nya-eu lafsawq tiqghaq nav-anr bae bif-eu mae. Yawqjeq yawq nar-aq, taqgor pyav caer, baoq byaq-eu, baoq byaq-eu laer aernar, aqkaq dawq-aer khar maqnar meuq arlawq, byaq-eu byaq laer aernar arlawq. Aerkhawf aqkaq-euq Jarlif-anr jawr boftaq ngeur nar, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu lafsawq tiqghaq nav-anr bif-eu mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Khoernar, lafsawq tiq hmq nar pawrlawr pae pyuv caer uqshoe gar Lormav yawhuiq 12 yawzaq 6-awr nae 8 lafkhoer gui-euq gar naqba nyiq-anr anr nga pawrlawr pae pyuv caer-a lawq. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq paq-aer maeq-awq. Pawrlawr pae laer aer-eu mirnae dawqmaeq maeq-eu heu nar dawqtsuif naq. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr ngaeqle lafkhoer aqcawq-anr ngaeqnaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf khoer aqcawq-anr panmaeq naeq-eu, khoerba saqlaq tiq ghaq ghaq nae ngaeq khoer ngaeqpov maqngeur-a. Saqlaq tiq ghaq ghaq nae boftaq sanqbof yur nae aqcawq-anr maeqdzaq-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aqdui-anr ngaeqnaeq laf-euq, Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq, aqcawq-anr bae jawrnaeq-eu, heu-aq dawqmaeq maeq-eu pawrlawr pae pyur-eu laer kur mae arlawq. Kae, naqba shiq nar baqjeq nga laer ngeur nar, tserpav nya-eu lafsawq. ဝိညာဉ်ကို ပိုင်းခြားခြင်း, tserpav nya-eu lafsawq. Yawjeq mqjeq aqduimaf pu-anr saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq-ar nga. Heughaq naef saqdaq-eu tsawrhaq nya, heughaq Miqyaer-euq tsawrhaq nya laer tserpav nya-eu, yawnymr nymr laer aernar, ngamaf lawnmr-aq nya-eu bym laer nmr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq mirnae, dawqmaeq maeqlar nar aqgeu mur-euq saqlaq nya laer siqnya ma. Heu-aq yawqha yawqha janr-aer ngaeq maqngeur. Maqanr dawq nae aernar aqcawq-ar daq maqhaw-eu janr-aer maqngeur. Guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-awr nae aqgeu mur-euq saqlaq nya laer siqnya ma. Tawv laer arlawq. Aqgeu mur-anr Jarlif jawr taq-euq saqlaq nya laer siqnya shaw ma arlawq. Heu-aq Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq, heujir tortmr dawr pyeufnya tiq hmq pyeuf nga arlawq. Noeqshiq noeqdov nya-eu lafsawq tiq hmq pyeuf nga heujir. Guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-awr nae aqgeu mur-euq saqlaq nya laer aerdov nya-eu geufmawf mya laf nyir deuq. Aqduimaf naqba yaef-anr haw ngaejawr-aq, aqmyanr myanr dawr baqdaq saqgar pyawv caer, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu. Iqnan aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer aqcawq tsawrjeuq nawr-aq ghawqmya hageuf nga. Aqduimaf aqkaq lafkhoer nar ircuf nav ngeur maqjav. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq aer-eu Kalizaq armur ghawqmya maqhageuf-a. Aqyuif nyir deuq-or, heu hmq mae teuv-aer keuv mawf mya. Nawr Kalizaq ma lor, nawr Miqyaer-euq zaq ma lor. Nawq-euq armur teu mar mar ni kakhof-eu jeq-anr zataq-euq Miqyaer-euq zaq-eu, Yeqsur Kali-euq siqnaeq zanrkhof taq-euq Kalizaq armur mae lor. Tormar-iq dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu teu Yawsanr Miqyaer biflaf nar maqngaeq laer jov-aer nya la? Yangaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr lafsawq bif le ngaejawr-aq yangaeq-eu mae. Maqlav coeq nya. Nymq-mr sarkar nar, Yawsanr Miqyaer maqbi ngaeqnaeq laf gar ngaeq-eu khawf jawr lof-aer, Yawsanr bi ngaeqnaeq laf-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer bi ngaeqnaeq laf-euq mirnae ngaeq-eu jir jawr-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae maqbi ngaeq-eu gar ngaeq-eu deuq nar, aqyawf yawf ngaeq-eu. Aerkhawf Yawsanr Miqyaer nae mar mar-iq lafsawq bif nae ngaeq-eu deuq-anr nar, maqhageuf nar aqduimaf yawlaeq mae de nyir deuq. Yawqha yawqha ngaeq-eu deuq-anr lawnmr maqhageuf-awq, Miqyaer iqbax maqtaq siq. Aerkhawf Yawsanr Miqyaer nae lafsawq bif-awr nae bi ngaeq-euq deuq ngaeq gar maqnarhaq nar, maqhageuf nar, aqdui yawlaeq laer pyeuf nya mae. Tormar-iq aqduimaf lafsawq aqgeu mq ya taq le, nawq-euq lafsawq aqgeu mq te laer aqduimaf yawqha yawqha pyaev caer kar-euq. Kae tiq hmq jir-a siq, aryaq saq-eu, aqnaer gawq paw pyav caer, dawqtsuif yurdov nya-eu, uqshoe dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nga lawq, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer guiqlanq shar nga, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nga. Yawsanr Miqyaer nae dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq bif-euq khoerghaq, uqshoe khoerghaq dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq khoer, haeq heulof-aer aerla, heulof-aer aerla, heulof-aer aerla laer aerdov laf nya-eu mae. Yawqha nae lafsawq ya-eu jeq yawqha zifdan ni yawmuiq par mr ngaejawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-awr aqduimaf aqjeq lafsawq ya taq le. Yawqha-euq lafsawq aqjeq te le. Nawq-euq lafsawq aqjeq te, ngaq-euq lafsawq aqjeq te laer, yawqha yawqha pyaev caer-awr nae, aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-anr tiq ghaq lof-aer kuirtof ciqghae kar-euq. Tormar-iq nawq-euq lafsawq aqjeq te laer aer-eu garkawv tafler-awr heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.